Bore da pawb. Croeso i'n gwasanaeth. Ydych chi'n barod i rando? Ydych chi'n barod i gwrdd â Dyg? Iawn te. Bore da, Dyg. Bore da, Mr Colman. Bore da, pawb. Bore da, Dyg. Beth sy'n gyda ti fyna? Gitar. Mae'n neis. Odi, mae'n neis. So, wyt ti'n mynd i ganu'r gitar? Canu'r gitar? Ie, gwneud can neu rhywbeth. Na, gydw. Pam? Wel, achos mae gitar wedi torri. Dyw e ddim wedi torri. Na, dwi'n swil. Dwi ti byth yn swil. Mr Colman, ie. Dwi ddim yn gwybod sut ti'n neud e. Dyg. Beth wyt ti'n mynd i wneud am hynny? Gofyn i rhywun pwysig. Fel plismon. Plismon? Dyg, dwi ti ddim yn gallu mynd i blismon gyda eisiau dysgu'r gitar. Rhywun pwysig iawn te. Mark Drakeford. Dyg. Bydd rhaid i ti ffeindio rhywun sy'n gallu dysgu'r gitar. Fel pwy? Athro gitar? Gwych! Syniad da! Dwi'n mynd i ffeindio athro gitar. Da iawn. Mark Drakeford? Na. Dyg. Cer yn dy focs, a rydyn ni'n mynd i gael stori am rhywun oedd angen ffeindio'r person cywir i helpu. Gore. Hwyl ddawr. Achos rydyn ni'n mynd i gael stori o'r Beibl. Stori am ddyn. Dyw'r Beibl ddim yn dweud beth oedd enw y dyn yn ein stori. Dwi'n galw fe Clem. Doedd Clem ddim yn gallu wneud rai o'r bethau mae rai ohonoch chi a fi yn gallu wneud. Doedd e ddim yn gallu sefyll. Doedd e ddim yn gallu cerdded. Doedd e ddim yn gallu redeg. Doedd e ddim yn gallu hercian na neidio neu na dawnsio na dringo mynyddoedd. Doedd Clem ddim yn gallu defnyddio ei goesau. Roedd e'n gloff. Doedd e ddim yn gallu defnyddio ei goesau. A byddai Clem yn gorwedd ar ei fat yn y pentre bob dydd yn gofyn i bobl am arian. A bydden nhw'n rhoi arian yn ei focs. Roedd Clem yn cardota. Wel, gyda Clem roedd 4 ffrind. A roedd 4 ffrind yn nabod rhywun oedd yn gallu helpu Clem. Rhywun gyda enw sy'n dechrau gyda I. I Iesu. A roedd Iesu yn gallu helpu pobl. Roedd Iesu yn gallu gwneud pethau rhyfeddol. Roedd Iesu yn gallu helpu pobl sydd ddim yn gallu gweld, pobl ddall, i weld. A pobl fyddar sydd ddim yn gallu clywed, i glywed. A pobl gloff sydd ddim yn gallu cerdded, i gerdded. A felly roedd 4 ffrind Clem eisiau mynd â Clem at Iesu. Felly, fe godon nhw mat Clem gyda Clem arno fe a cario fe
i ffeindio Iesu. Wel, roedd Iesu yn pregethu, roedd e'n siarad â'r bobl mewn tŷ. Ond roedd pobl ym mhob man. Aeth un ohonyn nhw at y ffenest. O na, mae pobl ym mhob man. Dydyn ni ddim yn gallu mynd yn agos i Iesu. Felly, aethon nhw rownd i drws y ffrynt. Ond roedd pobl yn y tŷ, roedd pobl tu fas i'r tŷ, roedd pobl wrth y drws, roedd pobl ym mhob man. O na, dwi ddim yn gwybod beth i wneud, meddai un arall ohonyn nhw. Wedyn, mae un o ffrindiau Clem yn cael syniad. Dilynwch fi, dwi wedi cael syniad. Nawr, dwedais i oedd y ffrindiau yn ffeindio Iesu mewn tŷ gyda to fel hyn. A dweud y gwir, yn amser Iesu, roedd y tai gyda to fflat. A grisiau ar ochr y tŷ i fynd lan ei to y tŷ a byddai pobl yn cysgu ar y to. Ie. Nawr te, aeth ffrindiau Clem gyda Clem ar ei fat yn cario fe lan y grisiau. A dwedodd un ohonyn nhw, reit, beth ydyn ni'n mynd i wneud nawr? Wel, o'n i'n meddwl efallai byddwn ni'n gallu gwneud twll yn y to. Twll yn y to? Ie, pam lai. Felly, maen nhw'n tynnu gwell a mwd a phopeth bant o'r to. A cyn bo hir, maen nhw wedi gwneud twll bach yn y to. Wedyn, gwneud yn fwy, ac yn fwy, ac yn fwy, ac yn fwy. A cyn bo hir, mae'r twll yn ddigon mawr i ollwng Clem ar ei fat lawr. A gollwng e wrth draed Iesu. Nawr, mae Iesu yn gallu gweld Clem ar ei fat, ond dyw e ddim yn dweud wrth Clem, reit, dwi'n iachau ti, ti'n gallu mynd adre. Roedd Iesu yn gallu gweld cwrdd Clem gyda'i goesau sydd ddim yn gallu gweithio, ond hefyd roedd Iesu yn gallu gweld calon Clem hefyd. A roedd Clem wedi gwneud rai bethau yn anghywir. Wrth gwrs, rydw i a chi wedi gwneud pethau yn anghywir. Ddylwn ni ddim, ond rydyn ni yn. Rydyn ni'n trio i beidio gwneud dim byd yn anghywir. Ond yn anffodus, dyna beth rydyn ni'n wneud. A rydyn ni angen cael maddeiant. Rydyn ni angen cael rhywun i faddau i ni dros y pethau rydyn ni wedi gwneud yn anghywir. Felly, mae Iesu yn dweud wrth Clem, Clem, dwi'n maddau ti dros dy bechodau. Pechodau? Beth yw pechodau? Wel, pechodau, pechod yw gair, hen air y Beibl i ddisgrifio y pethau rydyn ni'n gwneud yn anghywir, a dweud yn anghywir, a hyd yn oed meddwl yn anghywir. Ac mae'n disgrifio'r ffordd rydyn ni wedi dweud na wrth Dduw. Dduw, dwi ddim angen dy help. Dwi'n hapus ar fy mhen fy hun. Dwi'n mynd i reoli
fy mywyd fy hun. A mae'r Beibl yn galw hynny pechod. Wel, mae Iesu yn dweud, dwi'n maddau ti dros dy bechodau. A mae'r arweinwyr yr Iddewon yn dweud, pwy sy'n gallu maddau pechodau ond dim ond Duw yn y nef. Neb arall, dim ond Duw. Ond roedd Iesu yn gallu maddau pechodau clem, achos yn fuan roedd Iesu yn mynd i fynd i'r groes, i farw ar y groes. A cael y gosb am bopeth rydych chi a fi wedi gwneud yn anghywir, a dweud yn anghywir, a meddwl yn anghywir, a dweud na wrth Dduw. Roedd Iesu yn mynd i gael y gosb am bopeth. Felly, roedd Iesu yn gallu maddau ni. Ac i bwy bynnag sy'n dweud wrth Iesu, mae'n gwneud nhw yn ffrindiau gyda fe hefyd. Wel, nôl i'r stori. Roedd Iesu yn gwybod yn union beth oedd arweinwyr yr Iddewon yn meddwl. Felly mae Iesu yn gofyn cwestiwn iddyn nhw. Beth sy'n haws i fi dweud maddau pechodau y dyn hwn? Neu ddweud wrtho fe i godi a cerdded a mynd adre. Ond i ddangos i chi mae fi yw'r un arbennig. Mae fi yw Duw sy'n gallu maddau pechodau. Dwi'n dweud wrth y dyn hwn i godi a cer adre. Rwy ti'n gallu cerdded. Felly, roedd clem yn dechrau eistedd lan. A roedd yn gallu teimlo i goesau. Roedd e'n gallu teimlo i draed. A roedd e'n gallu yn araf sefyll i fyny. Roedd e'n gallu sefyll a symud a cerdded a redeg a neidio a dawnsio. Waw! Roedd Iesu wedi iachau i gorff, i goesau, ond hefyd roedd Iesu wedi iachau e tu fewn hefyd. Ar ôl hynny, doedd pobl ddim yn galw fe clem cloff bellach, ond clem clod, achos roedd e'n llawn clod i Dduw. Dweud diolch i Dduw, dweud pa mor dda o'r Dduw am iachau e. Wel, mae Duw yn gweld nid jyst ein cyrff, ond beth sy'n mynd ymlaen tu fewn. Achos beth sy'n mynd ymlaen tu fewn, y ffordd ydyn ni'n teimlo, yn bwysig iawn. Efallai, rydyn ni'n gallu edrych o gwmpas a gweld pobl mewn angen help gyda gwaith neu rhywbeth. Ond efallai, maen nhw mewn angen, mewn ffyrdd dydyn ni ddim yn gallu gweld gyda'n llygaid. Rhaid i ni ofyn, sut wyt ti? Beth sy'n mynd ymlaen gyda ti? Sut wyt ti'n teimlo? A ffeindio mas beth sy'n mynd ymlaen tu fewn, a helpu nhw, annog nhw, a bod gyda nhw.
gadewch i mi weddio, ac os ydych chi'n cytuno gyda'r weddi, chi'n gallu dweud amen ar y diwedd. Aglwyd Duw, diolch bod ti'n poeni nid jyst am ein cyrff a popeth ar y tu fas, ond rwy ti'n poeni am beth sy'n mynd ymlaen tu fewn, y ffordd rydyn ni'n teimlo hefyd a'r pethau rydyn ni wedi gwneud. Diolch bod ti eisiau maddau ni dros y pethau rydyn ni'n gwneud yn anghywir. A diolch bod ti eisiau bod yn garedig i ni a gwneud ni teimlo yn well. Helpa ni i wneud yr un peth i eraill. Siarad â nhw, ffeindio mas sut maen nhw'n teimlo. A annog nhw hefyd. Yn enw Iesu, rydyn ni'n gofyn. Amen. Amen. Wel, diolch am wrando, a gwela i chi yn fuan. Hwyl fawr!